Tulai mi tampi in Pastor ham, Reverend ham, Evangelist ham, houlhacha Pathen natong tia het ho, ahilouleh houbung sunga lamkai, lam chom choma tuh ho, dinmun nei ho hin thil khat, thilse khat aga bolkhel a ahileh imu thei kei uvin, chuteng tahleh amaho hin thilse abol theilou mong mong diu ham? Ahilouva leh kakum koma leh jummo jahmo thu ho hi mihem hina asei khah nau jong um jeh hin, hijongleh amaho sei ding akilom poi. Amaho aum thei a leh milham iti um thei da ding ham tia hi pansatna got chom chom lam chom chom a hi akinei jeh in, houlhacha ti ding ham, Pathen natong ho hi mosona lentah ipe jiuvin, amaho dinga hin kiphatlamna lentah alhung jin ahi. Hiche toh kisai in tuni khoa hin itahlang nom u chu ipi ham iti a leh hin, Pastor hihen, Pathen lhacha natong, Reverend, Evangelist, Missionary natong, houbung sunga natong, Pathen thu le la jat chom chom a kimangcha ho hin, ahinkho uva hin bolkhel, suhkhel nei thei pouvinte ti, ahilouva leh ahin nei tau jongleh, hitobang hi ipi dia amaho chunga um ham tia hi ngaidan inei uva, seisetna le taitomna jat chom chom inei ho suhthipna ding, ahilouva leh adihlou dan, ilunggel ilungput dan u ikhel theina diuva, hiche tuni khon houlimna ana bol u hitin. Hiche hi igamsung u achena aumna asot tan, Pastor, Reverend, Evangelist, houlhacha natong ho seh seh hilou, houbung sunga lamkai khat, ahilouva leh Secretary, Chairman, Treasurer, adang dang hinpo ho, amaho jong chu hitobang dinmun kit ti chu, aneopen a jummo jahmo ho aga sei a, aga sei u jongleh, ei, ipi dia hitobang hi amaho in abol thei u ham? Hiche akilom poi kiti jeng hi. Henge, jummo jahmo chonset bol chu akui kui in bol hen lang hileh akilom khatcha umlou u hi. Hijongleh mihemte in ivet dan u hi, houlhacha natong ho dinga bou hi, ahilouva leh Pathen thusei ho hin chonset setna kiti aneilou dan a igel uvin, aneilou, abol lou diu dan a igel uvin, asei theilou diu dan a igel uvin, ahilouva alungthim u phat jouse a chamkim, ahinkho a phat jouse a chamkim kei a hinkho mang thei ding dan a hin igel uvin, hiche jeh a chun thil khat ahin bolkhel thep ma hileh seisetna tampi ipe jiuvin ahi. Midang in thil khat aga bolkhel a ahileh milham ham khat mai mai chun imacha kigel lou. Ahi chu hi a leh, chonsetna hihen lang, phatna hihen lang, setna hijongleh hiche hi houlhacha Pathen natong ho a ding mong mong a bou hung kisem dan in akilang jin, hiche lunggel hi dih theilou ding ahi. Hiche lunggel inei laiseuva, ihoubung sung u, igamsung, inamsung uva Pastor, houlhacha natong inei ho hi, amaho hinkho, amakho isuhbing nau ding lampi khat joh ahin, lunggel dihlou phalou khat ahi. Hetna lhahsam jeh jong ana hinom jin, hiche kah lah hi ihetthem diu ahi. Ahilouva leh, tulai a hin Pastor ham, ahilouva leh missionary natong ham, Pathen houlhacha khat chun cha ham khat anei a ahijongleh, achate chun, achate chu numei hen lang pasal jongleh phateitei ding, ahilouva leh ama jinu chu phateitei ding, nisa khamna thei a lop lou ding, ima jouse a pastor cha khat, pastor ji khat ahi jeh a jong chu perfect jing ding, hiti dan in igel uvin ahi. Isei nom u chu pastor cha hijongleh, apa chu, ahilouleh anu ham khat chu pha jongleh, achate jong chu se thei ahi. Achate chu phateitei ding tina hilou ahi. Amavang, anu le apa kitup jeh a, phate ahinkho khah jeh a, achate jong hoitah a hung kiseilen jong um nante, hiche chu 100% hilou ahi. Chuteng tah jongleh, pastor ahi jeh a, achate phateitei ding jong tina hilou ahi. Apha khat le ni jong um nante. Pastor cha khat ahi jeh a khamna thei abol lou ding tina jong um deh lou ahi. Abol lou mong mong jong um inte, hiche chu ipahcha uve. Chuteng tahleh pastor khat, houlhacha, pastor iti teng ahileh, a pastor seh seh iseinau hipon, Pathen houlhacha natong ho jouse iseinau vin ana gel u hitin, ahilouva le Pathen houlhacha ho, ahiloule Pathen natong ho ti jeng u hitin. Hiche chu ahung kisei tengle abonbon a agoma isei u hitai ti chu heu hitin. Pathen natong khat houbung sung jenga jong chu, ahilouva le kholai sung, ahilou khosung jenga jong suhkhel neokhat ahin nei a le, ama lailai iti hiti hi um thei ham tia hi molsona lentah kinei ji ahi. Amaho jong chu houbung sung hihen lang, khosung hijongle bolkhel tohkhel kah kumkum le aneinau um ding ahi. Ima jouse a perfect lou diu ahi. Pastor ho, pa houlhacha, Pathen natong ho sangsanga phajo a, hoijo a, kitupjo, milham jong um gam ahitai ti hi isuhmil lou diu ahi. Kei ham khat chu pastor kahi a, nang ham khat chu pastor nahi chu. Eini sanga chu milham amin maimai a degree jong neilou pa chu lhagao le tahsa lama aphatah tah jong ana um kit ji ahi. Hiche jeh a chu houlhacha Pathen nat katong e ti ho jouse phacham kin teitei ding tina hilou. Hiche sunga jong chu alhemlhem a Pathen natong jong um kit nalai thei. Ahilouva jochan a Pathen ana atoh a gunchu tah taona aman jing a Pathen natong jong um ding. Ahivanga hiche a jong chu chamkim dehlou, alhuh ni, alhahdai ni jong um kit nalai ding ahi. Hiche milham hon ihetthem diu hi apoimo ahi. Houbung sung ham society sunga hiche hi deium lou tah khat ahi. Pathen natong a kipe ho. Avetsahna love, ipi ham gospel song hinsa ho, ahilouva le Bible hinsim ho, houbung sunga lamkai hintuh ho, jat chom chom a Pathen thu a hung kimangcha ho hin, aneopen a jong iti ivet uvam tia le, gollhang khat in nungah khat ahel a hijong, ama Bible sim lailai hi a iti nungah hel thei ham? Missionary lailai hi a iti nungah ahel thei ham, ajol thei ham? Iti missionary lailai hi a nungah in a kholai lengleng jing ham? Muda um e, muchim um e, adih poi, tia hi pansatna le jat chom chom hi amaho chunga chun ibung lha jiuve, isei jiuvin ahi. Iseidoh kit nom u chu, amaho jong mihem ahiuvin, pastor hihen lang, Pathen natong jat chom chom, Bible sim hihen lang, amaho jong mihem hina a chu deileng a anei u ahi. Dongma avet lou u le, iti le avet uva, iti le kicheng diu ham? Numei jong chun, pasal chun ahin hel a le, phatecha avet chil louva, phatecha a avelcome louva, phatecha akihoupi a louva le, iti le jih nia kon iti le ahel ding ham? Na, hiche ho chu amahon abol tah a, pasal khat in nungah khat ahel tah a, ahilouva le nungah khat in pasal khat chu akholai a ahung teng ahile, phatecha a avelcome tah ahile, hiche ho chu asetna imacha umlou ahi. Asetna thei jong tampi um nante, asetna aboldoh lou le ase lou hijeng ahi, koipa ham khat thusei hile. Hiche chu midang hon, milham maimai khat in aga hel a, nungah ham khat ahel a, ahilouva le dongma anei a le imacha um behseh lou, athul a um behseh lou. Mi khat adeh a, Pathen lhacha ho, lhacha natong ho, Bible sim ho ham khat chun dongma ahin nei a le, ipi tia dongma nei ham? Achung chun a jong adongma nu ham khat toh ahung kikhen a le, iti dongma nei, ipi ham, Bible sim lailai hi a mi toh kikhen e, akiflirt e, aduhdah gamtin kisei a kivetchep ji ahi. Hiche jeh a hi iseidoh nom u chu, amaho jong nang le kei ikikhehna umlou ahi. Mihem cheh cheh ihiuvin ahi. Amavang, Pathen houlhacha khat, ahilou Pathen natong khat, Pathen natong dinga hung kipe khat, ahilou pengthahna dihtah nei khat chun boundary kicheh tah anei ahi. Akihet ahi, a limit akihet ahi. Pathen natong mongmong hi hijongle, Christa hina nei, ahilouva le Christian cha khat, miching khat, mi kitup khat chun pasal hihen lang, numei hijongle, mi kitup khat chun boundary, a limit akihet ahi. Hiche chu koi tuma dinga kisei hilou. Milham ho, ahilouva le Pathen houlhacha natong ho, abonchang keiya akaikhom ahi. Hiche jeh a eihon imu dan hi, tulai context a igel dan hi adih thei poi. Pastor ho, Bible sim ho tampi hi akam u abing gamin, mi tampi chi neilou, cha neilou a jong aumlou jong aumda poi til, aumda poi. Houbung sunga suhkhel khat nei ding kimo tijat jing. Suhkhel khat nei a le mi tampin ngaidam jou talou, hitobang hi um ji ahi. Amin a amaho chun degree anei uva pastor kiti a kiminvo ahi. Ahinla, ahin dan, achon dan chu Pathen in eisem sohkei u hin, lungput le lunggel ihin dan u chu kibang sohkei ahi. Setna akinei soh kei thei, lhepna akilha soh kei thei, mihem cheh kei ahi, thisan nei cheh kei ahi, ti pa hi igel diu ahi. Achung chona jong, pastor khat, politics lama ahung lunglutna, ahilouva thingnoiya ahung pana, vetsahna a Bible sim khat chu Bible ahin chai chai a thingnoiya gapang ti ho vel. Ahilouva le houbung sunga lamkai khat chu kitup keicha a member ho alamkai jing hi chu kum ijat ham khat jouva thingnoiya gapang galut ti ho. Ahilouva le politics langa hung lutna, gam le nam jat chom chom a, hitia chu MLA aduhdah lamkai ho toh hung kihe a lhai lele jing, hitia hung kisaboi ho. Hiche ho tobang ho jong hi ive uvin ahile deilou, ahilouva le ilunggel u, ingaidan u isei u hi deilou thil tampi aumin ahi. Deium lou tah thil tampi um e. Iti la, iti dan a amaho la la hitia kholhai thei u ham, iti la la hitia bol thei u ham, hitobang ho hi aum jin ahi. Isei kit nom u chu, thingnoi lama gasei leu hen, nam sepai lama sei leu hen, apengthah jong thingnoiya pang thei, apengthah lou thingnoiya pang thei. Thingnoiya nagapanna a jong nahung kisem tah, nahinkho nakhel thei. Nakhel nom lou jongle nang thu ahi. Thingnoi khu achonse chacha panna ding tina jong hidih lou ahi. Politics jong sei kit ute, politics ho jong achonse chacha, lhagao milou chacha lut uva, amaho hiche lama ho kipe diu tina hidih lou ahi. Alhagao mi hihen lang, alhagao milou hijongle, athanop photna le ama thu ahi na. Nam sepai lama jong, nam sunga dinga pan la nom a, nam huhdoh nom, nam gam le nam a dinga pan nasatah kalah nom e atia le, agalut le hijeng hi. Hichea chu mi pengthah, pengthah lou thu imacha umlou, ama athanop ma hile, ama agalut le hijeng ahi. Lhagao lam dinmun chu athi nung le ama le Pathen kikah ahi. Chonset ahi. Bible sim khat, ahilou pastor khat politics a agalut ham, hitobang a chonset ahi tia pom pan ho, hiche adih louna chang aumin ahi. Henge, ihet diu chu pastor, reverend, ahilouva le jat chom chom houlhacha natong ho dinga jong, hetlouva poimo chu ipi ham tia le hin, idinmun toh kitoh a chu thil chu aphat dungjuiya bol angaiyin ahi. Bible sim jou jouva thingnoi gamo lut jing kiti ho vel, hiche ho chu milham ho dinga kipalna thei, ahilouva le mi phunna thei chu hithou ahi. Politics langa galut ti ho vel, mi phunna thei chu hithou nai. Hiche ho lomlom chu gatup tenten a, gabol tenten ding tina ahipon, ibol uva jongle hiche chu anal louna jong chu um thei ahi. Hichea chu mi jong hung phun nom ji ahi nai. Amavang aphat toh kitoh a, a condition dungjuiya, alou theilouva dinmun ahita ahile, politics langa nalutna ahile, hijong chu ngaidan khat. Thingnoiya nagapan jong hijong chu ngaidan khat ahi. Hiche kah lang chu hetthem ngaiyin ahi. Itam khat na galut khelkhel ding, gatup khelkhel ding tina hidih lou. Amun le aphat a, ajang toh kitoh a chu thil chu aum phat le chun, hiche chu thilpha hung hijo ding ahi. Itam khat na agalut ta ahijongle, hiche chonset mong hi, hiche adih thei poi, ti hon jong, hitobang ho hi lunggel hi inei lou diu ahi. Hitobang inei uva le, ahile tua isopi nam sepai tampi jong um uvula, politics a lut mi tampi jong isopi um hila, amaho khu chonse diu hitam? Chonse ahi diu, chonse a kisim ahi diu uva le, amaho mi tampi chonse a kisim diu ta khula. Amahon jong gam le nam huh lou dingin, ameithal meipum pou hin dalhau hen lang, thingnoi ho pouvin hung hai u hen lang, hile, koin igam le inam u eihuhpi kit diu ham? Na, hiche kah jong chu gel angaiyin ahi. Hinkho kisemthah, kisemthah lou pa hi nang khut a kingam ahin. Hiche chungchona jong hi, tulai a kapachat le, ahilouva pachat umtah khat chu ipi ham tile hin, YouTubers, pastor ja umtah, i u jong hintin, ipa te jong hintin, ipu jong hithei hintin, ja umtah Pastor Pau Goulen, ama in jong, a YouTube chu kave jin ahi a le, ahilouva iga vetna le, ama hin pastor hi vanga, ama jing tah a thusei vetna le, politics lang thil tampi asei ji. USA dinmun hihen lang, Russia dinmun hihen lang, Israel dinmun hihen lang, US America dinmun hihen lang, ahilouva le Manipur boina dinmun hihen lang, gamsung thu la dinmun hihen lang, chunglam thu hen lang, noilam thu hen lang, tahsa le lhagao thu, hitia khu aphat dungjui, a condition dungjui a mi khantouna thei dinga thu asei ji. Hichun eimudoh sah khah u le kakipa khat chu ipi ham tia le hin, thil jouse hi aphalama iman le apha hijing ahi. Pastor ahi mana chu politics lang thu agasei ding tina hidih lou ahi. Ama in jong a YouTube a tampi asei jin, mi tampi jong phatchomna, mi tampi jong knowledge anei be khula. Hichu ase ding ham? Ase lou ahi. Hichea jong ama ho adem mi tampi um kit nalai ahi. Itia pastor lai lai hi ama la lai. Politics thu ha sei ne. Vangam thu sei tah tah o. Rapture thu sei tah tah o. Damun thu sei tah tah o. Ahilouva lhagao lam thu sei tah tah o. Ipi dia tahsa lam thu kidouna jat chom chom asei sei jing ham tia phun jong hi kium da kit lou ahi. Hiche ilunggel u, ilungput dan u hi, eiho le eiho kisuhnoh phah ahiuvin. Eiho le eiho kisuboi ahiuvin ahi. Hiche jeh a hitobang lungput lunggel hi inei lou diu ahi. Isopi pau, ahilouva le i u pau, Pastor Goulen, Pa Goulen. Ama tah jong hi kei dinga kajolpa ahin, kamin hon hi akibangin. Ama ahin, chuteng tahle pastor dang dang ho ahiuvin. Politics lam hihen lang, tahsa lam hihen lang, leiset thu, lhagao thu, jat chom chom hi aphat dungjuia seimo ahilou dan chu atahlangin, kakipapi mama jingin, demna, seisetna japi tampi jong um maithei hi. Hijongle ihetkhel jiu ahi eiho hin. Hiche ihetkhel, ihetthem lou pau hi tuni kho a hi iga tahlang u hintin, Pastor pu jong machal jing intin, chuteng tahle milham mi hon jong houlhacha Pathen natong ho ahinkho man dan, igel dan ho, hitobang ho hi eihon jong athah beh in, o, hiti joh ham, tipa hi hethem puma kal isun jing uva hinkho iman jing diu hi ikitem uvin, angai jouse Pathen in phattheina boh tauhen.